Kız tarafı buyursun alaya. Evet. Sarifa beni yarım alek, Sarifa beni yaşa yaşa ederim alek. Haydi bu çabı speciala. Da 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 da
içi gelsin zıştangista. Küçe kapı dozamasa ne go. Haydi.
Yusuf. Hastasıyız, dere gelsin. Haydi bakalım.
Kasayız biz de de. Yaktım ben ona. Dedi. Haydi bakalım, nerede bir gitin orkestrana? Yaşarım hani!
Sizin için çalıyor Ercan Erko. Sizin için çalıyor Haydi.
Hepsi yazdı. Yaşa. Oho. Thank you.
varvari popolesca proglasau me chitarata. Iasă, sacrăstica. Boroyna'dan Seykan Agam'dan 10, 20, 30, 40, 50 leva bu cemiyete. Bir küçük oynaması gelsin Şenol. Nasıl oynaması gelsin hadi senin için. Haydi bakalım.
Sabri'ye bir pozdrav gelsin. Bir oyun havası. Naygole mi yasiti Sofyalı Oktay gelsin Viyelita orijinalı. Evet dakika. Doğalardan Naciden 60 lira. Evet. Günaydan Doğalardan 50 lira.